Sid, milyonnyi milyon Sydney. Hallo, milyonnyi milyon Sydney. Hi, milyonnyi milyon Sydney. Hola, milyonnyi milyon Sydney. Boki, milyonnyi milyon Sydney. Bonjour, milyonnyi milyon Sydney. Ja tervetuloa takaisin minun kanavalle. Minä olen se YouTuber, kes teib alati. Okei, võibolla alati on natuke liiga siuke suuri sõna, mida kasutada, aga enam jaolt on mu videod suhteliselt originaalsed, ma julgen öelda. Sellel on mitu põhjus. Üks on muidugi see, et ma tahanki olla originaalne YouTuber. Hey, that's me. Aga teine on see, et ma ei ole mitte kunagi, never ever, on time igasuguste YouTube trendidega. Alati, kui mingi asi, mingi videotüüp läheb YouTubes nagu populaariseks, siis mina lihtsalt jään nii hiljaks nendega. Aga nüüd, täna, on midagi täiesti teistsugust, midagi hämmastavad ja midagi uskumatud. Sydney, ehk siis nagu mina, kui sa ei teadnud, nagu see kanal on Sydney, mina olen Sydney, hei. Olen lõpuks õigel ajal mingi trendi videot tegemas. Fine Protectsid panid ülesse täna uue video, täna kui ma seda filmin mingi 10 minutit tagasi panid ülesse. Kolledži lapsed reageerivad sellele, kui sa ei tohi tantsimist lõpetada. Ja mina olen muidugi Dancing Queen. Ja mõtlesin, et see on minu aeg lõpuks ometi olla challenge itega kohal õigel ajal. Seega, täna on minule spetsiaalselt kokku pandud playlist, kus tulevad laulud ja mina ei tohi tantsimist lõpetada. Kui te veel ei tea, siis see on mul lemmikeber. Okei, kui hakkab? Ma hakkan juba tantsima. Mitte ei kuvita geograafia, vaid hoopis fotograafia. Ma suusatan ja kenkutan, täitsa ei mul lumeta. Nüüd tuleb kõige parem koht. Kuule nüüd. Ma Eesti YouTube. Mitte üks suure ja lumbe. Vaata, mis igakas jääda 35 rubis. Väljake nüüd välja, siit aja muus summis. See ju täitsa võtab võhmale. Come on! Hit me with the next one. Oh my god! Hey, it's almost like squeaking! You got the lead on the way. You got the... Ha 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 ha! You get the... Ei tulnud, okei. Ma higistan juba käik, et sul ega on normaalne. Okei, ma ei jaksa seda, pane juba järgmine. Issan jumal, sa jääb nii higistama, eriti kui sul veel nii halb võhne kui mul. Aga tavai, sina lihtsalt küta piiti. See mul juba meeldib. Oled valmis vä? Ma ei jaksa enam liikuda. Oota, mis siis on? Oh my god, see on minu laul, jo! Everybody has those days. I do it anyway. Nüüd on mu lemmikod. Miks ta kõlab nagu Justin Bieber? Ma ei jaksa enam. Ma füüsiliselt ei suuda enam. Palun mitte rohkem! See oli minu 2 aasta workout. Aitäh, et te seda videot vaatasite. Peale sellist pikka trenni, ma arvan, et nüüd on aega... Mida inimesed teevad peale trenni üldse? Keegi, kes teab, võiks mulle öelda. Erna? Ma näen teile juba järgmisel nädalal. Oli tore. Tsau! Kuu intro.